Sudah bisa digancikan. Iya. Dan kadang-kadang nyo tiok-tiok sasaran tu barubah. Iya. Kadang-kadang agak tibo langkah urang sini lah jadi labai. Iya. Di sini lah. Di ba maambiaknyo. Iyo, wak, kan itu kadang-kadang awak mahadap je, apo, ragak je bacarito. Kadang-kadang nan mudo-mudo tu bacarito, kek, iyo, agak tigo langkah tu lah dapek akak, geletek lah, kek. Ah, lah, sasak anai dak lah, kek. Ah, samantaro dicubo dia batanyo kan yang tuo-tuo banyak lai. Banyak kaji, istilah, banyak nan ka dipelajari lai. Oh, betul di sini tadi. Iya. Cubo di Iya. Jadi, kato nan tujuah ko bisa dijadikan induak dari seluruh pemahaman aliran tadi, ya, kan? Iya. Berarti kalau ingin awak manyatukan dari berbagai aliran tu dengan yang tujuah tu, bisanyo satu sinan, ya, kan? Iya. Ah, semacamnyo bela diri. Iya. Ya, lah di dalam sebenarnya. Iya, sinan kuncinyo, ya, kan? Tikan-tikan tu bahaya juo. Iya. Katigo tadi. Iya. Nan jadi bapak tadi. Iya. Buliah jadi duduak bana. Iya. Oh, jadi langkah tigo lah aja kan dari langkah duduak dah dulu, ya? Langkah duduak dulu. Itu lah sarik nampak kini nagak. Ka duduak lah. Iya. Memang mulai dari sinan. Inyo kan lah kubua. Iya. Samo yo tagak. Iya. Samo yo tagak. Tapi pamainannyo duduak. Iya. Kok main langkah tu bisa. Oh, samo yo tagak. Iya. Kalau jurus-jurus, oh, itulah. Awalilah jo langkah kinari. Tapi langkah tigo. Iya. Oh, tu kalau awak nak mambuek manyusun jurus, ya? Jurus. Iya. Langkah itu yo palabeh lah. Langkah itu yo dipalabeh lah. Pabuah palabeh ka dipabuek. Iyalah. Langkah itu yo. Iya. Ha, sinan dicaliak raso tadi. Iya. Yo, takarang apo ka kareh ni, inyo tarik lagi. Iya. Bia langkah nah, kama kareh ka langkah. Iya. Barek ka nyak, ah. Iya. Itu dia. Iya. Balabeh tigo tu kama barek balabeh, ya. Iya. Bantuak itu ya, tapi stand tadi. Iya. Ah, itu ya raso. Iya. Iyo, kok dapek awak nan kamari ko kan niatnyo kan untuak hiburan, eh, untuak tontonan aja. Nan untuak pakaian, eh, kok itu nan ndak dicaliak, ngalo tu ka dicaliak lo kasado. Iya. Kalau istilah urang tuo-tuo kan babiliak ketek, biliak gadang lah tu. Iya. Kan dak sonyo bareh di tanak kan. Iyo. Ah, untuak anu, nak siliko ko, ha. Iya. Ado langkah. Iya. Ado puta agak tigo, agak duo lo makanannyo lah. Iya. Di kanari ni kan ado nan bungo ge, perhiasan ge. Lain. Yo, nan bungonyo itu tu virus. Iya. Virus. Virusnyo jo virus kateh. Iya. Itu apo perhiasan? Artinyo perhiasan itu kan turun-menurun. Itu perhiasan. Iya. Salah inti perhiasan turun-menurun. Kok jadi iyo. Dapek sipi-sipi lapeh. Iya. Untuak baralih. Iya. Oh, jadi sacaro dapek inti pemahaman lah. Jadi, nan untuak ditampilkan istilahnyo bajanji dengan yo, kek? Ah, iya. Cucuik siko di kaleng nyo, ah. Ah, iya. Kok agi siko kamari di bawah. Ah, tu, ah. Jadi, intinyo tu itulah kurang labiah nan untuak pertunjukan juo. Tapi kok dah bela diri tu sacaro apo, di ma tumbuah sinan di siang, kek? Ah. Untuang-untuang kok turun dapek lai sipi. Ya. Turun sipi lai lapeh. Di ma ka manih kubua. Iyolah. Palabeh tu kadang-kadang dak di tampek mamakai. Iya. Samo palabeh. Iya. Tapi gunonyo saketek se malangkah, dia tu baresek. Iya. Ha, tu kanai, ha. Iya. Ha. Ni ketek se ni. Adu, apo tadi? Iya. Adu palabeh tadi, adu langkah tadi. Iya. Kalau apo, perhiasan, ha, itu di ma kalam. Nah, kalau secara bela diri, kek, ado istilah langkah mati. Mambunuah balabeh tu mukasuik tu, kek. Nyo bunuah langkah, bang, mukasuik langkah mati tu, kek. Langkah mati sumbang. Oh, di langkah sumbang. Jadi, posisi tagak awak dak stabil lah, kek. Dia tagak, dia palabeh, sumbang. Iya. Oh, tu nak mati langkah, ya, kek. Urang lah siap tadi tu, piko dah badok nyo, kek. Iya. Urang kaniak langkah urang dikinja di badok. Iya. Nah, tu. Mampagunoan langkah jo palabeh tadi itu, di sinan talataknyo permainan. Iyolah. Sekilas sajo dicaliak dalam tu, bia garik malangkahnyo, Iya. Bia palabeh. Iya. Nah, tu kan banyak bana kan panggalusan. Iya. Dek panggalusan tu baru dapek kaji tu, capek. Iya. Nah, kan capek tu yo balun. Iya. Alun duduak lah dia, kan? Alun duduak dia. Lah apa, umpamo kok saparo jalan, jadian kacepatan tu alah jo bawa nah. Tapi kalau baru dia diagiah sakali, ha, tu buliah kakok. Ah, sacaro adat di sasaran, ya, Kak? Mode carano, sagalo macam, caro urang agak lamo, apo aturan di sasaran, ya? Iyo, mode duduak, ado aturannyo duduak urang tuo-tuo di sasaran, Kak? Ko rencana untuak maisi buku ko beko, Kak? Caro tradisi, ya. Ado aturan duduak urang di sasaran, Kak? Iyo, ado di sapangka tu. Iyo. Iyo, umpamo awak yang pangka, lupo. Umpamo awak yang pangka, Kak. Kok tamu ko ado ko, umpamo sabalah suok ko, sabalah kida, ado ko tu? Iyo. Ado aturan tu, nah. Jadi, sacaro tamu di ma andaknyo, nan rancaknyo, Kak? Tantu cari ka dalam satu tampek. Iyolah. Kalau di sinan ka kamari, tantu di sinan ujuang. Iyolah. Sinan tamu. Iyo. Oh, jadi, tetek awak ambiak sapatokan rumah, ya, kurang lebih. Ah, iyo, patokan rumah. Yo kan ado aturan pokok jo meja, kok jo apo, kok jo lapeh, kok. Iyo. Mungkin di antah kan ado pekerja untuk maatur apo awak. Iyo, janang lah kurang labiah, yo, kan? Janang. Iyo.